Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem les croque-monsieur façon lasagne. Ssarameɣ la recette ara wen-d-ɛeǧben. Qqimet did-i. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d lmeqli, rriɣ aciṭuḥ n zzit. Dagi gezmeɣ tibṣelt, gezmeɣ-tt akken i tettwalim d tamecṭuḥt, neɣ rapiwet-as-tt. Mi yeqla ciṭuḥ lebṣel-nni, dagi rniɣ-as-id ciṭuḥ la viande hachée, neɣ tzemrem ad s-txedmem acebḥan n uyaziḍ, le blanc de poulet, ayen i wen-iwejden deg uxxam. Ha-t-ay dagini ad ɛeddiɣ ad qluɣ kullec, lebṣel-nni akked d weksum-nni. Dagi ad s-rnuɣ mélange ifelfel aberkan akked d lmelḥ. Toujours ad tqellum. Ilaq ad yeqlu mliḥ lebṣel-nni akked d la viande hachée-nni. Atan ki tettwalim yeqla mliḥ mliḥ. Dagini ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ la purée de tomate, neɣ rapiwet-as, semḥut-iyi, snat ṭumaṭicin. Voilà, bac ad s-id-nexdem akken une petite sauce. Tzemrem ad s-ternum ṭumaṭic n tbuwaṭ. Dayen kkseɣ-t de côté. Dagi nɛedda ad nexdem la béchamel. Ha-t-ay dagi xedmeɣ ciṭuḥ n wudi. Ayen i txemmem n wudi ad txemmem n lfarina. Par exemple, ad txemmem 50 grammes n wudi, ad txemmem 50 grammes n lfarina. Ad teqlum bien, semḥut-iyi, lfarina-nni, ilaq ad teww bien lfarina-nni uqbel ad s-ternum ayefki. Ad s-ternum ciṭuḥ kan uyefki, ad terwim alamma twalam lfarina-nni tefsi, ara s-ternum le reste-nni uyefki. Ha-t-ay dagini kif kif ad s-rnuɣ mélange ifelfel aberkan akked lmelḥ. Ad s-rnuɣ noix de muscade, akka tettwalim. Ad tt-neǧǧ ad nregwi akkagi alamma twalam zuret-d. Ad twalim la crème béchamel-nni tbeddu tettuzur. Dagini d kunwi amek i tḥemmlem. Tebɣam ad tt-teǧǧem zuret, tebɣam ad s-ternum ayefki, ad tuɣal zeɛma léger, ur tettuɣal ara mliḥ mliḥ d tazurant. Ha-t-ay dagini ṭṭfeɣ-d le pain de mie, akka tettwalim, ṭṭfeɣ-d aplaṭu, rriɣ-as le papier cuisson, rriɣ-as la viande hachée-nni d-nesseww akken i twalam. Sufella ad s-nernu, akken i tettwalam, la béchamel, sufella la viande hachée-nni, iwakken ur ɣ-id-tteffɣen ara kkawen. Ha-t-ay akka i tettwalim. Ad twalam la sauce béchamel-nni ur d-teffiɣ ara zuret mliḥ mliḥ. Ha-t-ay. Ur tella diɣen liquide mliḥ mliḥ. Dagi ad s-nernu le fromage râpé, la mozza, neɣ ayen iwejden deg uxxam. Lliɣ ceɛleɣ-as i lfur 200 degrés, ar 200 i t-ceɛleɣ, ǧǧiɣ-t yeḥma. Dagi ad ɛeddiɣ ad ten-xedmeɣ akkagini sin sin. Ha-t-ay, sufella daɣen ad s-nernu le fromage, yetteffeɣ-d, franchement, tteffɣen-d les croque-monsieur-agini façon les lasagnes, yetteffeɣ-d d aẓidan, tzemrem ad s-id-ternum akkagini une petite salade. Ha-t-ay, i warraw-nwen. La plupart igerdan ḥemmlen akk akkagini lecɣal-agi. Ha-t-ay rriɣ-t ar lfur, mi twalamt akkagini sufella zeggaɣ, ṣafi dayen yewwa. Ha-t-an, ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Leɛca xedmeɣ-d akkenni une petite vidéo, aṭas deg-wen i d-iseqsan, fkiɣ-d la recette ama i TikTok, ama i la page-inu Facebook. Ha-t-an ass-agi serseɣ-awen-id la recette, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Ma teɛǧeb-awen-id, zuzrut la vidéo i wakken ad twalin wiyaḍ. Ma d nekkini, ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.